dekoratif ahşap kutu yapımı için malzemelerimizi hazırladık. Birazdan bu kenar silme işlemini yapıp sonra birleştirmeyi yapacağız. Ahşaplarımızın sıkma işlemlerini yaptık. Donsunlar. Donduktan sonra planyadan geçireceğiz. Ondan sonra 45 açılarını alıp birleştirmeye başlayacağız. Evet, ahşap parçalarımızın açılı kesme işlemlerini bitirdik. Birazdan kutumuzun yapımına başlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar iç dolgularımız. Böyle bu şekilde ortaya koyacağız ki ortada bir çökme olmasın. Bunlar da bu şekilde kafalara gelecek. Ön tarafı ve üst tarafı olacak şekilde birazdan başlayacağız yapıştırmaya.